Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n i khopi sunga khamtheih tamtak na mu sek ding ua. Amaute bangchidan a khamtheih hong kipan ua, bangchibang a amaute'n hinkhua ana zang ua chihte theih uthuai ahihmanin tuni'n khamtheih hih khenkhat houlimpihna nei lei chia, bangchibang a khamtheih hong kipan kha ua chihte bang leh theih uthuaipi leh bangziak a ngawl zoulou chihte tanpha leng a theih uthuai manin tuni'n amau toh houlimna saulou in i nei di. Tuni'n hiai ka kiangah lawm khat a om a, i lawm na min bang a non gen thei diam? Hauremsang. Hauremsang maw, nang koi khua om e? Kei chu Mualvaiphei om ka hi maw. Oh, Mualvaiphei a maw. I khamtheih na bawlna sawt ta hia? 2013 lak khong hin ka di. 2013 vel maw. Ahihleh nang hiai khamtheih i bangchibang a hon hih kha pan ne? Na kipat khak dan maw? Lawite toh maw. Tin ka kivop khawm nau maw, dendrite po ka hong bawl uh maw. Tak dendrite ka hong bawl nau pat kha ka lawipa khat in, a kip khong test in tin maw. An nop e tin tin tak a kha ka bawl uh maw. Tak a pat kha ka hong bawl tou zel uh. Tak a kha, zi pati tak a pat chu hong kipan tou ka. Oh, na lawipa'n bawl nop lua hi a chih ziak kha hong kipan kha ni vai maw. Ahihleh tua 2013 maw. 2013 apan a hih zom charchar na hi a, ahihkeileh na ngawl kha hia? Kum khat chu ngawl kha ing. I bangchibang a ngawl kha hia, kum khat? Thingtang lam ah ka um. Oh. A umlouhna mun a maw. Khamtheih leh nang ni khat in bangzah vei khong na hih zel a leh? Thum vei khong. Thum vei khong. I huai khat vei hih kha bangzah man? 200, 300 man khong de. 200, 300 man khong. Oh. Huai ahihleh 200, 300 man ahihleh 200 bang ni sap ta leh 600 maw ni khat a. A lou theilou 600 bang kap bei di hi chin a. Hiai 600 kha koi a na lak a leh sum? Huai pen chu, mi maw. Tulai gutui a um a, gutui po kihawl a maw. Bangbang em kihawl khong a, siksi po maw. Tak a kha kizuk a. Oh. Kipe zilou ban a van zuk maw. Zia te chu a customer diu maw. Kihawl pek a tak a chu amau in i dos dei share uh maw. Zi i dos dei share uh, zi gul deuh dan a chu. Ka hawl ui. Nang ahihleh, inn a giak na hi hia nang kha? Oh, inn a giak lou. Inn a giak lou, koi a giak? Bazar ah. Na nek di khong la koi a, kua'n hon pia? Nek pen chu zingkal, MSF te'n a hawm uh maw. Inn a giak lou te a di ti ua. A an chu a hawm uh maw. Zingkal sin a. Hi chu hotel a mi ka va lak uh maw. MSF te'n ei pek ui chu. Nitak an la? Nitak an chu, poisa ka nei uleh kei un ka kichawk uh maw. 30 man a hem, 20 man a hem. Oh. Tuna ngawl ut bang hileh chin a, ngawl ve un chi bang om leh na kisa ngam diam, na kisa peih diam? Na ngawl ut hia, na chim tak hia? Chim chu chim huai ta thou. Na ngawl peih hia leh? Ngawl peih lou chu um lou. Ngawl chu ngawl peih thou maw. Bang a khamtheih ngawl haksa na sakna penpen non gen thei diam? A suffer um in chin maw. Huai suffer kha kithuk zou lou ei chu. A suffer kha bangchibang chih a, i na hon sem a i gu khong hong za in chin maw. I tha pou na maw. Bangmah kisem peih lou, kizoi in tin kilum tok ei chu. Oh, ahihleh maw. Tua hiai tengteng kha, na suahtak theihna din maw, hiai khamtheih apan a. Bangchibang in a pan la leng, hiai khamtheih ngawl zou di ka hi na chih dan om hia? Na lungsim a na ngaihtuah maw? Center a umdan pou ka ngaihtuah uh maw, ka u te'n ei ngaihtuah pek uh maw. Chu a ngaihtuah zou tak uleh center vel a um miang di ham ka ti. Oh, center a maw. A center leh koi mun center na tel di leh tel thei bang leh chin. Koi lang na ut a? Ka he pui, ei thu a kilut ahi maw. Amau ei koina nau, a telna nau khai ta mai. Oh. Kipahhuai on, hiai maban a kha, maban saupi nei na hi a maw. Huaiziak a i khamtheih pen ngawl di ka hi chi'n tupna neih nak leh ngawl zou di na hi aw. Kipahhuai na hun hoihtak non piak ziakin a aw. Hiai a khopi sunga khamtheih hia na omte laka khat mah hiai ka kianga om a. Lawm, na min non gen thei diam? Ka min chu John. John maw? John, nang koi khua hong kipan e? Kei Ngurte. Ha? Ngurte. Ngurte a maw? Aw, ahihleh nang khamtheih na hih na sawt ta hia? Sawt ta. Bangchik khawng ahi dia? Kum 20 lai ni. Kum 20 khawng hi ta. Aw. Ahihleh khamtheih ngawl zou nawnlou di kichi na hi diam? A ni chung nawn a maw. Ana chu manin ei phur a maw. Ka la ngai tum nawn rengreng tina ne. Aw. Ai center khawng kum 20 na om na hih sungin a center khawng a na om khang i hia? Aw, ka om ta. Bangzah vei? Voi sarih ka om ta maw, center dangdang a. Aw. Center voi sarih chu ka om ta. Center a sagih vei bang om ta. Bang tantan khawng na ngawl zou a leh? Center a ka om hin, a tam pen a, a sawt tak a hin center a ka om ka thla ruk ka om sung a maw, center sung a khan chu center a ka hong suk in, kum khat recovery ka fe a maw. Ana chu recovery ka fe nung khan, immediately rul leh pai hai hong in ru vel maw, ka hun leh khan ka khan, mani chakna khan maw, hun leh ka ta khan khan ka relapse nawk a maw, chu ka hong tan nawk na. Ahihleh maw, khamtheih kha bang ziak a tua na gen relapse om thei sek a leh? Relapse ti chu, hih kik zel, ngawl in va hih kik zel maw, bang ziak a huai om mawk a leh? A san chu, ei ni nei chak kha a ni leh khan maw, zu dang, ruithei a tam ve ni chu. Zu um a, a nawn leh nganza um a maw, dangdang um a ni chu. Ana chu ka khalai khan ei nin, hang tin la ei habits maw, a um ve ni chu. Ka kha ei ni ei thil thei zawng maw, tena mi ti ding, ei ni num dan hai kha maw. Kha an dang seng, zu dawn hai hin number 4 an thaw thei chuang lou a, an thaw num chuang lou a. Chu chu number 4 thaw hai zu hi an dawn bekbek chuang lou ni chu. Kha leh khan, ei ni num zawng kha um ve leh khan maw. Num nan thok khan chakna kha a bo taktak chuang lou ni chu. Kha leh khan a ni ka hong relapse. Ve maw. Kum 20 khamtheih na hih sunga number 4 ngen hia na hih? Number 4 chauh khum chu ni chuang lou, ana chu a tam lem hin number 4 hi ka thaw deuh. Bang a kipan e leh? Kei ka hong tan na tak chu, zu hi ka hong dawn phot a maw. Ana chu zu an thok khan a mum RP hai ka hong fak a, kha RP an thok khan ka hong tan a. Aw, ahihleh maw. Tua hi ni khat in a bangzah vei khawng na kikap a leh? Tulai tak chu kei ka hong tan thar nawk a maw. Ka hngei an thok khan ka hong tan thar nawk leng tulai tak chu ni khat a voi nih char ka thaw, zingkal voi khat, zantin voi khat. Nih vei. Ahihleh dose khat a bangzah? Khat. Bangzah man? Piece khat khat chauh ka thaw a maw, tulai chu. Piece khat kha bangzah man? 100 ne. 100 mai. Aw, ni khat a 200 maw, na sen. Nang in a om na hia? Aw ya, kei ka nuhmei leh ka nau leh ka nu ka nung a maw. Aw. Zi nei maw nang? Aw, ahihleh na zi leh tate bang leh khawngaihhuai pi di hia maw? Aw. Amau bang chia kuan enkol? Tu tak hin chu ing tinam khan ta kei kan hlawh hlak a maw. Zu gari drive in ka fe a, nawn leh mistri sin thai ka thaw a maw. Tak an thok sin kan hlawh na thok in ka en kai. Aw, tua ngawl in hon chi bang om ta hen la maw. Ngawl din pan online hon chi bang om ta hen la, kon panpih di chi bang om leh na ngawl ngap hia? Aw, chung ani chun chu ka ngei thei a maw. A tun entirna dingin, hang tin ta in la, ngei chu ka num ve ni chu. Ana chu ka ngeina ding khan, i mi ding step mi lak puitu ding dam um hai sin la chu maw. Khan chu kei ka ngei tan reng. Ahi a, kum 20 sung na hih sunga sagih vei bang rehab center om hi chin a maw. Bang ziak a hiai hun ti ana ngawl lou na hia leh? Ka hih chung lou, ka na mai ti ding. Ka tleirawl him lai ni bawk rehab a ka om kha maw. Naupang te lai in thok a rehab a lou mai ni lai. Voi khat tleirawl, voi khat tlangval ai hong ni lai khan maw. Khan a ni deuh tak a tulai tu hin chu. Pa pui ta hnung ka hong ni ta thok leh, ngei chu ka num a maw. Ka ngeina ding lampui chu ka zong nasa. Tulai lam chu, inn a khom, an taktak chu rehab a hin ei um hin, in ding a rehab sung a khan rule and regulation a um a, dan a um leh khan, kha kha dan a khan, ei um leh khan ei thaw nawn ni chu. Mani personal a hin tun entirna ni, inn a khom lou um ta in la, dan lou sim in la chu ei ngei ka ring a. Na chu kha kha inn sung a khan chu freedom ei hong ni nawk ta leh khan. Kha ka ngaihna ana le freedom kha a hmang sul lai khan maw. Na zi le ta la na va mu ngei hia? Kan um ran an, kan reng in, kan sung in, kan um ran tu. Oh. Na zi in la pan hon lakpih thou hia na ngol thei din? Tawngtaina dam an naw le, hing in tha deuh hin maw. Mu hril in, min hei pek ta ro. Ti dam hin maw, thang min lakpih nasa a. Huchu na lam a mi thangpih la thei na sung chu. Maban a na hon ngol zoh kon lamen a ken le maw. Huai chiang in a mihing i hi a, i tup nak le kha a lampi om ahi a maw. Huaiziak a tupna nei a, hiai chu ka ngol zoh teitei ngai hi i chih nak le kha, i kingol zou di hi chih kha nang le, na theihsa hi le le thei thak in la maw. Huai din a pan hon la le chin maw. Aw le. Rehab center apan nong pawt khiatna nung pen bangchi ka hi di? Rehab center a ka hong sukna hi maw, a tawpna tak hi tukum March thla khan. Oh, tukum March kha maw. Oh. Okay. Sanggampa dang khat hau mahmah toh houlimna saulou i nei nawn ding a. Lawm, nang na min non gen thei diam? Thanglalmuan. Thanglalmuan. Oh, Muan, nang kha koi khua om e, koi veng a? Bukpi a piang ing a, tua Lanva om. Oh, nang ka papite Lanva om maw. Lanva om maw. Khamtheih na hihna sawt ta hia? Three Bills kipat 2015 lak. 2015 maw. Ahihleh chu, sawt lou tel lou maw, bang ziak a khamtheih hon hih kha na hita? Khatvei lawmte toh hiai ek buk om lai a, test ka di chi, test de ka kuan, test ka top mai hih kha suak. Oh. A suffer na luai chang ai hih kha suak kha. Khamtheih na hih khak na kisik hia? Kisik, chih bang chin hi te kisik lou tel. Kisik lou tel maw. Ahihleh, huai khamtheih apan a, suahtakna ding a bang a, a lampi hia na theih non gen diam? Suahtak theihna di chu chin bang a, rehab a i om leh leh kisuak ta zou tuan lou, i pawt cha kiduh kik tou suahtakna di chu. Ka gen thei kei suahtakna di chia chu maw. Haksa hia. Haksa. Tun mun khat a sermon den khong a ki om, i om leh leh i pawt cha kihih thou. Kingol suak zou lou. He, he. Kha nawn thouthou. Hiai kha nang ni khat a bangzah vei khong hih na hia leh, na dose? Ni khat a thum vei. Bangzah man man khong na hia? 200 man man. 200 man maw. A chih leh chu 600 a lou thei lou hia maw. Hiai kha nang sum koi na lak a leh? A tangpi a chia a zuak tia khong zuakpih maw. Chi khong a lou zel. Taisak. A zuakpih khong a pang. Oh. Chi lou chiang a. Sik sia khong zong guk dia lem leh leh kigu suk mai hi ve. Im se se lou a. I mu lem lem maw. Gu ngei maw. Bang khong na gu kha leh? Ba to chi khong. Hong kiman kha ngei lou hia? Kiman kha mai. Hong kizemna khong. Oh, kha, a poi mahmah maw. Khamtheih i chia, i hih chiang a kha, a sum di neih nawnlouh chiang a guk mai bang hong ngai kha sek maw mah. Lou thei lou. Huaiziak a, nang muhdan in a maw. Hiai khamtheih hih apan a, i suahtak theihna dia maw. A lampi khenkhat na theih omte non gen thei diam? Suahtak theihna din chu nu leh pa hoih deuh in ko la ngai ua chia, singtang lam khong a khua nei chin maw, nu leh pa hoih deuh nei nuai chin singtang lam khong om den sak in a, a omlouhna mun a maw. Hiai number 4 omlouhna mun a hon koih khe leu, khamtheih in omlouhna mun a maw. Hon koih khe leu ai, hi leh. Hithei pen di a omna mun chu kingol zou ding a gingta kei. Oh, nang center khong a na om kha ngei lou maw? Om kha, Trinity a khat di om kha, kum khat. Huai a, na pawt a bangchidan a hih nawn kha na hita leh? Ka pawt a kar khat zoh a, kar khat khong ngol ing a, huai a inn a om ing a. Huai a hih, va hih suk nawn kha ziam. Khamtheih hih kha kisik na hi chih non gen a maw. Khamtheih apan a, suahtakna dan leng thei thou na hi chu, omlouhna bang a ki om leh chih khong maw. Thil tuamtuam non gen a, hoih lou tel. Huaiziak in a, maban a, nang, hiai apan a, tawp din a panlakna na sawm himhim diam? Kisawm, chu i sawm gige, kisawm zou lou a, kimak sa lua in chin. Ahihleh mi khenkhat bang in a, i khamtheihna ngawl zohna ding in a center a om in hon chi leh na, na om thei diam? I om sung chu, om chu om peih, om peih lou chih chu om tuan lou, om chu om peih thou di. Leh, tua, i om chiang leh hih kha thou, kihih, i pawt chiang kihih nawn thou. Huaiziak a om leh sawm ta di lou phot tu ta dia chu. Ahihleh chu, i hilele, maban saupi nei na hi a maw. Huaiziak a, tupna om leh, i hiai kha ngawl zoh teitei chih kha nang leh a thak in hon gen la maw. Huai ding in a pan hon lai nou, kipahhuai leh aw. Kei leh kipak.